Praise God. I greet you all in the matchless name of our Lord Savior Jesus Christ. And I hope you all are doing fine. Aur apni khan ghor te thakile bi enaka laga etu situation te apni laga etu books khan tu, lessons tu go through kuri ase, etu vishwas ase. Aji ami khan learn kuribole ja laga lesson tu 2.3, lesson 2.3, the trial of faith na. Previous lesson, last time ami khan hika tu Ten Commandments na, 2.2, Ten Commandments thakishe. Aur aji ami khan learn kuribole ja tu the trials of faith na. Etu ami khan laga life te bishi ekta dikhi pa ekta Isor laga kotha para ami khan sob laga life te face kura na ekta ase na, the trial of faith na. Ami khan laga life te aha laga sufferings, persecution ke ami khan laga life te ami khan kinaka handle kure na, ami khan laga life te aha time te Isor laga kotha ami khan ke kinaka hikai na, ami khan kinaka ami khan laga life thakibo lage, etu lessons para ami khan aji hikibo na. Bishi bar ami khan Isor ke accept kuri kena na, we expect always that ami khan joy or peace te thakibo enaka laga na bhabna te. New believer ekta Isor phale aha time te tai laga mon te toh tai Isor laga blessing pabo koi kena na, enaka laga bhabna te thaka Christians ami khan dikhi pai. Hoile bi Isor laga kotha ami khan hika time te na, when we go into the deeper na, deeper understanding te ami khan ja time te na, we can see na the different kinds of trials, difficulties and problems as we continue our walk with Christ na. Ami khan laga life te kinaka kinaka ami khan faith te ami khan laga faith ke test kuribole na, kiman problems or difficulties ami khan face kure na. As a new believer na, ekta Hindu para convert kuri kena Christian hoi kena suppose ahi kena thakile na, tai laga life te kiman na problems face kura ami khan dikhi pai. Tai laga family para, tai laga society para, tai laga friend circle para na, hodai tai ke ekta ignore kura ya ekta persecute kura ya ekta na difficulties face kura na dikhi pai. To don't think that na, Isor phale itya to moi accept kurishe Isor ke, aur Isor ke moi jani loishe ya Isor ke moi, I'm a born again na, enaka laga moi laga life ase, and I am expecting everything should be okay, joy na, peace ekta na, happiness te ya blessing te thakibo na, enaka laga bhabna te thaki jai. To Isor laga kotha ami khan ke from this, the word na, from this point, this aji ami khan hikibole ja laga the trial of faith laga na, etu laga kotha para na, Isor laga kotha ami khan ke ki word di ase na, John 16 verse 33 te likhi kena ase, "In this world you will have a trouble, but take heart, I have overcome the world" na. Etu dunia te apni laga life te trouble na, problems, difficulties, trials ahibo hoile bi apni mon chotu na kuribi na. Kile Isor para etu dunia ke jiti kena ase na. "I have overcome the world" na. Etu karne when we face different kinds of trials and temptations and difficulties and problems in our life na, God's word, Isor laga kotha, it teaches that to take na, take heart means to be strong na, to be strong, to be courageous na, don't give up na, don't lose your heart na. Mon Chutu hoi kena ya backslide hoi kena Isor ke chari kena najabi na. To ekta beautiful ekta example para ete introduction of the topic na tate likhi kena ase in the following verse last te ami khan dikhi paile. So key verse is also there, the Matthew chapter 5 verse 10, Romans 5:3-5, 1 Peter 1:6 to 7 verses na. To every line ya every point moi apni khan ke teach kuribole na parile bi apni khan go through kuribi, kile time bishi short ase na, etu karne. So beautiful, the famous artist sculpted a beautiful horse from the marble na. Ekta marble para kinaka ekta beautiful horse ke, horse na ke banaise, enaka etu laga story ekta ase, ete likhi kena ase na. To konba tai ke etu bana laga, kon to banaise, tai ke hudise, etu marble para kinaka etu beautiful horse to apni banabole parise, enaka huda time te tai ki koise? He replied, "I started with a big piece of marble, and anything that did not look like a horse, I knocked it off." Na, to marble para na, ki to horse laga na image de na, ha, ki ki marbles na ki thakise, etu ke sab moi ulai dise na, ulai kena na, etu beautiful horse na banabole parise. In the same way, ami khan laga life bi enaka ase na. Ami khan Isor laga image de na transformed hua laga, hobole laga ekta life ase. To etu transformation ya etu ekta ami khan laga life badli kinaka hobole paribo na? Ami khan laga life de aha laga sufferings, persecutions, troubles, difficulties na, ami khan laga life de ahi kena ami khan ke aur strong banai dia na, banabole para. Aur ami khan laga life ke aur Isor ke aur janibole paribole dia, aur tai laga character de, tai laga image de na ami khan transform hobole para laga ekta life paribo na. Etu karne etu bishi beautiful ekta example ase. Aur Isor para na, etu laga verses bi, following verses bi ase. Read and understand the scripture, Daniel 3 verse 1 to 30 te likhi kena ase na, tate ami khan dikhi pai Daniel laga story to apni khan sab jane, etu Shadrach, Meshach, Abednego na, tinjon bi kenaka the fire de na, tai khan king laga order ke tai khan reject kura time de tai khan ke na, etu furnace de hala na, fiery furnace de, they are thrown into the fiery furnace na, tai khan ke hali dia aur tate para Isor para tai khan ke bachai dia, tai khan laga life de na, especially Daniel laga life de ami khan dikha time de na, he faced a lot of problems, difficulties and na tai laga life de tai face kurishe, hoile bi etu sab de tai strong hoi kena khara kurishe na, tai king laga table para na, etu tai decide kura to na, tai wine or tai laga king laga food na khai kena nijor ke na defile na kuribo, tai laga decision sab to bishi strong thaka na, ami khan dikhi pai tai laga life de, or etu image ke na bow down kuribole king order kura time de tate bi tai kenaka khara kura or na, there are so many examples na, tai laga life para ami lions den de bi tai halishe na, to kiman problems tai laga life de ahishe, etu time de tai laga mon to tai ekdam Isor ke trust kuri kena strong hoi kena khara kura na, Daniel laga life para ami khan hikibole pare. So the why do trials come na? First, it might be result of sin, which we can bring suffering into our own life by our actions na. Second, God can use suffering to show his glory. Isor laga naam glory kuribole ami khan laga life de suffering aibo paribo, aibole paribo. First, it might be a result of sin, pap laga kam ami khan laga life de kura para suffering aha laga hobo pare. Or Jesus na, so there are other examples also. We can see that Jesus para ekta sick man ke heal kura time te na, etu disciples para Jesus ke huda time, asking that whose sin caused the man to be sick na. So Jesus said he was sick so that when Jesus healed him, the people could see the power of God na. To etu pap tu, etu tai laga life te aha laga dukh tu pap para na hoi kena Isor laga naam glorify kuribole laga na. Etu same example ami ke Lazar laga life para bi ami ke dikhi pai na. So every problem ya every trouble ya every difficulty you are facing, apni face kura tu na, don't think that moi laga pap para ase. No, certain things God allows into a life na to refine us na, ami khan ke sapha kuribole, ami khan laga faith ke test kuribole na, etu ami khan Isor laga kotha para ami khan hikibole pare. So third, it could be the work of the enemy, the Satan, despite the fact that you know now belong to Christ, and he will do everything to keep you from fully surrender na. Ketiaba Shaitan bi ami khan laga life te, devil bi ami khan laga life te na difficulties ami khan ke Isor phale para lui kena alag kuribole, separate kuribole na, ami khan laga vishwas ke weak kuribole, or ami khan na Isor logote fellowship na kuribo, tai laga kotha hikibole na paribole, the certain temptations devil na Shaitan para bi ami khan laga life te lui kena ahe na. So fourth one, you are now God's child, and every father discipline their offspring. God will use situation to discipline you na. Many times ami khan laga life te dukh aha time te, problems aha time te, difficulties aha time te, ami khan laga bhabna to always na negativity te ami khan jai jai na. Aya, moi laga life te kiba galti hoise na, kiba na, kiba na, matlab alag alag na bhabna ahi jai na. So Isor laga kotha te ami khan hikishe koile, always think that God is disciplining me na. Moi laga life te kiba Isor bhal na paha thaka karne Isor moi ke correct kuri ase, Isor moi ke rebuke kuri ase, Isor moi ke discipline kuri ase, Isor moi ke teach kuri ase na. Etu laga bhabna para bi na, that mindset ya that mentality lui kena ami khan laga problems te ami khan face kuribo lage. So what are the different kinds of trials? First is sickness in you or a family member. Second, persecution from unbelievers and sometimes other believers. Temptation to sin or give up on your faith. Or demonic oppressions, verbal abuse, financial troubles, broken relationships. So, ete olop points likhi kena ase, ki ki karne ami khan laga life te trials ya difficulties ami khan face kore na, ami khan laga ghor te bimar aha time te na, ami khan laga believers, ami khan laga unbelievers na, Isor na jana manu khan para bi ami khan ke persecute kura na, ami khan face kore, temptation to sin na, Shaitan laga kam, ami khan ke na biya kotha koa ya ami khan laga gossip kuri kena thaka, or financial problems, troubles bi ami khan laga family te ami khan face kura, broken relationships na, ami khan laga mota maiki families relationship break hua, friendships broken hua, etu sab ekta ami khan laga life te trials ami khan face kore. So ami khan from the word of God, Isor laga kotha para ami khan ika time te churches te na kiman persecutions face kurishe na. Persecutions churches te aha toh na, there are certain points persecution ahi kena ki ki churches khan te ki ki growth hoishe, kiman tai khan laga life badli hoishe. Ete ami khan New Testament laga books pura time te Acts na, especially the book of Acts te na, persecuted churches na, churches khan ke kiman persecutions ahishe, etu ami khan dikhi pai. The God is looking for a bride who is pure and completely devoted, and he will use persecution, suffering to change his church as a whole. Na, first, Jesus was persecuted because he did not keep religious laws. The church should be different than the world. Jesus refused to act like the rest of his society, and so he was persecuted. As a church, the world could see a difference And because of this, we will be persecuted. Na, matlab, Jesus etu time te Sadducees or Pharisees, na, tai khan to, they were the teachers of the law. Tai khan bishi niyam para, discipline para, bishi strict rules and regulations te tai khan ja manu khan thakishe na, Sadducees or Pharisees na. To etu time te Jesus, tai, he was different from them na. Tai laga laws te Jesus na, tai more give emphasis on love, mercy, or etu compassion na. Etu sab te Isor laga na, tai laga niyam thakishe. Hoile bi Pharisees or Sadducees to bishi niyam para na, ekdam thik thak tithe dibo lage, to enaka hobo lage, enaka na kuribo lage na, bishi rules and regulation te thakishe. Etu time te tai khan Jesus ke bishi persecuted na kura ami khan dikhi pai. Or second, God allow us to have enemies so we can show the love of Christ na. So persecuted aha time te ami khan Isor laga morom na ami khan dikhabole paribo na. People hatred toward Christians and unrighteousness give us a chance to show the love of Christ na. Persecution aha time te manu khan to bishi ki kore, etu Christians khan ke or tai etu religions ke, Christian religions ke bishi hatred kura or convert kuribole aishe koi kena bishi churches persecuted kura ami khan utai ami khan huni thake na. So etu time te ami khan na, it is the best time that in our life to show God's love na to them na, Isor laga morom dikhai dibole na paribo. So the persecutions na ami khan laga life te aha to na, ete likhi kena thaka nishna, etu, it is all for good na. So ami khan dikhi pai Orissa te na, etu Graham Staines or tai laga bacha khan na julai dia to na. So na, tai laga maiki na, tai or ekta, tai laga ekta swali or thakishe na. Tai dojoni thakishe or tai laga mota or bacha, small little boys na, dojon bi na, kinaka tai khan ke julai dishe na. So etu time te bi tai laga maiki na kiman humble hoi kena na, kon etu kam kurishe, tai ke ki kurishe, tai ke na maaf kuri dishe na. Na, she showed that God's love na, Isor laga morom tai na dikhai dia tate ami khan dikhi pai. So Jesus predicted the persecution for us. Now, when we look at the promises in the Bible, now we normally only count the ones where we receive something good. Na? So, ami khan Bible pura time te bishi promises ase blessing laga na. Bishi bar ami khan etu blessing te hi ami khan puri kena na, God will protect, God will provide, God will save, God will heal na. Iman promises ase, God will bless na, God will increase na. Iman promises ase. Hoile bi Isor laga promise ek jaga ase. Jesus promises that we will be persecuted na. Ami khan etu dunia te thaka tak ami khan laga life te persecution aibo na. Etu ami khan hodai ami khan laga life te yaad kuri kena ami khan thakibo lage. So Jesus can identify with the persecuted church because Christ came in the flesh. He understands our pain. He knows rejection and pain more than any person can ever know. When we are being persecuted, we have someone who knows our pain and right beside you to encourage you na. Tai ami khan yaad kuri kena thakibo lage. Jesus jane ami khan laga dukh to na, ami khan ki ki problem te ami khan face kuri kena ja thakile bi Isor na jane ami khan laga pain, suffering to na. So he is always with us na, to comfort, to guide, to provide a way for in everything ami khan laga life karne. So next page te jabo. The persecution has a long history na. Ete ami khan from 20th century more people na martyred for following Christ than the previous na. Matlab bishi manu khan murai dishe in 20th century or 2000 years later Stephen na kinaka stone para na, he was stoned to death for following Christ. So there are many many examples na ami khan dikhi pai na, Isor ke follow kura karne na, tai khan laga life tu, tai khan persecutions face kura na, ami khan dikhi pai. So persecution towards Christian has been around 2000 years, and as long as Christians still on this earth na, there will be persecution na. Kiman din tak dunia te na, Isor laga, Isor jana manu khan, Isor laga niyam te thaka khan na, kiman Isor laga bhoi te thaka khan, kiman din etu dunia te thake, to persecution will be always will be there na. So gospel spread faster under persecution na. The book of Acts, mui age te koa nishina, persecution etu churches te aha karne growth bishi hoise, bishi churches or growth or growth hoise, or disciples na, they went to different different places and preached na, preached about Jesus, you know. So God used persecution to spread out his message na. So persecution churches te aha time te na, those who were in Jerusalem, because of persecution, tai khan tate para pulai kena alag alag jaga te jai kena Isor laga kotha preach kurishe. So persecution creates a high quality church na. So when persecution is occurring, the believers' commitment are tested na. Persecution churches te aha time te tai khan laga faith test kuribole na parishe. Tai khan kiman strong te thaki ase, kiman Isor logot tai khan laga choices kinaka thakishe, tai khan persecution te tai khan kiman strong na thakishe na, etu sab test kuribole parishe persecutions aha time te. Their commitment, their choices na, their faith na, etu sab dikhi paishe na etu churches te. So avoiding creating our own persecution na, etu ami khan na, ami khan kinaka niyam para thakibo lage, etu ami khan bhal para na, Isor laga kotha para ami khan jani kena ami khan laga life thakibo lage. Etu small ekta duita example ete likhi kena ase, apni nijor etu paragraph purile etu janibo, jani jabo. Etu time na, bishi bar na ami khan unbelievers logot te ja time te bishi hala na, ekdam noisy kuri kena ami khan na, tai khan logot te jai kena na preach kura time te tai khan konba to bishi undisturbed na thake na, tai khan etu time te tate para persecutions ahe na, tai khan khushi na pai kena mara mari na ki ki hoi thake na. So ami khan bishi na, ami khan nijor laga life para na discipline kuri kena, ya ami khan bishi hoshiar kuri kena, bhal para study kuri kena, bhal para ami khan enaka laga situations ke handle na ami khan laga life kuribo lage. So ami khan laga life te persecutions aha time te na, trials, difficulties aha time te na, how we should be prepared na, be prepared laga topic te ami khan ahibo. First, pray na, pray na. Bishi bar ami khan prayer kuribole time na para na jaga ami khan dikhi pai na. So ami khan ke Isor para dia laga ekta job ase, ekta responsibility ase na. Ami khan laga prayer life strong thakibo lage na. Apni laga time na, prayer laga time to don't compromise with other things na. Ekta prayer life apni laga life te ekta na discipline kuribo lage na, personal prayer na, Isor logote time ulai kena apni laga life na ekta discipline kura laga ekta thakibo lage na, the prayer life. So second is fast na, fast and pray na. Bishi bhag fasting or prayer laga, fasting laga meaning to ami khan blessing pabole laga de na, jai jai hoile bi na, ami khan fast kura time te God will direct us na, God will provide a way for us. Kinaka ami khan laga life thakibo lage, kinaka ami khan laga life na etu trials te, difficulties te ami khan khara kuribole na, God will give us grace, ya God will give us strength na during fasting times na. So look in the word, look in the word, WORD, word na. So ami khan Isor laga kotha te strong hoi kena Isor laga kotha ke na ami khan laga life te na ami khan mon te rakhi kena na meditate kuribo lage, read kuribo lage, ami khan memorize kuribo lage na. Aur ami khan temptations, problems aha time Isor laga kotha ki koi ase, etu ami khan ke strength, it will strengthen us na during our hardship, during our trials of our life na. So Isor laga kotha te Jesus Christ ke ami khan dikhi pai, tai 40 days fasting kuri kena aha time te na, how much problems, how much difficulties he faced na, tai face kura to na, devil logo te na, temptations aha time te only through the word of God na, Isor laga kotha para hi tai na devil logo te na jitibole parishe na, harabole parishe na devil ke. To so these are the points na, apni laga life te mark kuribi: prayer life, fasting, look in the word and tell someone na. Matlab bishi bar apni handle kuribole na para bi hoi jai na, you are so confused, you are so mentally disturbed na, problems, trials aha time te moi ki kuribo na. Bishi bar a young believer ya infant in Christ na, they don't know what to do na. Etu time te enaka apni khan konba ke dikhi paile na, you go and counsel them na, encourage them, comfort them na. Tai ke accuse kuribole, criticize kuribole na jai kena na, tai ke jai kena na counsel kuribole, tai logote prayer kuribole, tai ke na previous experience na through the word of God na, so Isor laga servants khan kinaka thakishe, tai khan laga life kinaka tai khan face kurishe, to sab na experience bara, examples bara na tai khan ke ami khan hikabole paribo na. On the same way, apni bi face kura time te na, apni bi konba pratna kura manu, the person you trust na, the person who is spiritually na, atma phale strong thaka, ya your spiritual father ya your spiritual mother na, enaka tai khan logote jai kena share kuri kena na, counsel kuri kena pratna kurile bi bishi apni na atma te takat pabo. So last te ami khan jabo Paul laga life na, last example na, Paul laga life ami khan dikhi paile, Paul to na, he was someone who persecuted churches na, churches ke dukh dia, Isor jana manu khan ke tai ke, tai dukh dia, tai murai dia laga ekta manu thakishe na, Paul na. Tai laga first name to Shaul thakishe na, aur tai Isor ke jana time te, when he accepted, when he came to know about Christ na, he transformed into a new person, he changed na. Etu time te tai laga life te na, Isor laga kam kura time te, when he was serving the Lord, tai laga life te kiman dukh tai na, tai face kurishe, famine na, nakedness, danger na, a sword, hardship, trouble, iman tai face kura time te bi na, Isor laga morom ke na, tai dhuri kena thakishe na. Etu karne ekta Isor laga kotha te likhi kena ase, Romans chapter 8, verse 35 through 39 na. Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble or hardship, persecution or famine, or nakedness or danger or sword? As it is written, no, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. For I am convinced that neither death nor life, neither angels or demons, neither the present nor the future, nor any power, neither height nor depth, nor anything else in all of creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Na? bishi dangor ekta Isor laga kotha ase na. Paul ekdam Isor ke morom kuri kena strong faith te thaka na, Isor laga kam kuribole ekdam zealous thaka na, spiritual burden thaka ekta manu thakishe. Hoile bi tai laga life te persecutions, trials kiman kiman ahishe na. Etiya ami khan etiya pura toh na, hoile bi tai koha toh na, etiya verse likha toh, "Who shall separate us from the love of Christ?" Na, Isor laga morom ke hosa para jani kena thaka ekta servant na, Paul laga life na. To ami khan laga life te bi na, ki ki problems, ki ki trials, ki ki temptation, ki ki difficulties na, apni face kura time te bi, don't give up, okay? Don't give up. Isor laga morom apni laga mon te hodai strong hoi kena thakibole dibi na. Apni discourage na hobi na, backslide na hobi, apni disappointed na hobi na. Always be happy in the Lord, always rejoice in the Lord, because the joy of the Lord is my strength na. Aur etu example, Paul laga life laga example tu na pori kena na, always be strengthened na, mon dangor kuri kena face every problems of your life na, and give glory to God, always give thanks to God na. We must learn na, ami khan bishi bar etu Isor ke thanks dibole na hikibole napara ekta ase. Kile ami khan bhal bhal pa time te hi Isor ke thanks diye, dukh aha time te tu na ekdam mon dukh hoi kena ami khan thaki jai na. Hoile bi the Christian life is always be a joyful life na, joyful life. Khushi hoile bi na hoile bi na, Isor na dile bi na dile bi na, Job laga life te kiman temptations ahe, kiman trials ahishe na, hoile bi Job na tai ekdam blameless or righteous thakishe na Isor logote na. Etu nishna na, kiman trials, problems apni face kura time te bi na, apni laga mon tu ekdam dangor hoi kena Isor ke na chhadi kena na, Isor laga kotha ke apni mon te rakhi kena, prayer kuri kena, fast kuri kena, Isor laga kotha ke meditate kuri kena thakile na, God will strengthen you na, God will provide a way, apni ke rasta khuli kena, sab problems para ulai kena apni ke khara kuribole takat para Isor ase. So ete moi laga lesson moi ete end kuri ase. I hope apni khan sab buji loise aji laga lesson tu, aur bi prayer te apni khan laga life thakibi, aur etu laga lesson tu each and every point apni go through kuribi etu lessons ke, aur notes banabi, aur last te self test, my commitment, teach others or further studies na, etu bi apni go through kuribi. And God bless you and thank you.